Nih packingan yang keempat, yang kecil. Hari ini kiriman ada 4, 3 mesin, 1 spare part. Biarlah, oh biarlah. Warnanya ungu. Jelek. Kita gunting dulu lah, gulung-gulung lagi nih begini ya, cantik. Nah, ini. Wis, selesai. Tiga, gampang. Alhamdulillah. 3 mesin.